Austraalia lahtised selleks aastaks läbi, järgmised suure slami turniirid ootavad ees alles kevade lõpus, et Prantsusmaal Saviliiva väljakul, Wimbledonis Muru väljakul, eelmine aasta olid päris stabiilne tegelikult kõikidel väljakutel, et kas tänasel päeval on sul veel mingi eelistus väljaku katte osas? No üldiselt võib-olla kõige edukamad turniirid ongi mul olnud liiva peal, aga mul endal üldiselt vahet ei ole, et mulle meeldib põhimõtteliselt võrdselt mängida nende väljakukattete peal. Pärast seda, kui alustasid Nigeliga koostööd, oled hakanud mängima ka paarismänge, et see on kindlasti hea ka nüüd Fed Cupi silmas pidades, aga kas leiad, et sellest on kasu olnud ja plaanite seda jätkata? Eks keskendumine on ikka üksikmängu peal, need paarismängud on olnud sellised nii-öelda lisamängudeks või lihtsalt, et vahel harva nii-öelda harjutada paarismängu, et eks ma keskendun ikka üksikmängu peale, aga jah, ma arvan, et see ei tee halba vahel ka paarismängus kätt proovida. Aga samas ütleme, kui suure slami turniiril peaks edukalt minema mõlemal, et kas see nii-öelda rohkem ei väsita? Ma usun, et kui jõuaks kuskile nii-öelda kas või teist nädalasse Grand Slamile, et siis võib-olla mitte jätkata paarismängu, et eks see väsitab ikka, kui iga päev on mingisugune nii-öelda siis tähtis mäng, isegi kui see on paarismäng, et muidugi suurem tõenäosus on see, et ma paarismängus kaotan varem kui üksikmängus, aga eks kõike võib juhtuda, aga jah, kui selline olukord peaks tulema, siis ma eelistaks kindlasti üksikmängu.